Dalloi lalan aluk sanda pitunna. To dipoaluk-alukna, to diposangka'-sangka'na, to dipoada'-ada'na ilan lili'na padang di Kesu', ilan tondok dipeloara' padang to bangkundu tua. Anna tontong torro paria ilan padang di Kesu', nenne' unnisung pataranak ilan padang dipeloara'. He, rokko tongkona layu Kesu' te. Tonna dipabendan tutung ambia' dao botto nasarira. Tonna dipatunnan tindanan massulo-sulo dao lai guna pematalon botanete. Tonna dikombong panda dipamatua tana ilan lili'na padang di Lepongan Bulan untulak doki buntunna Bone ullangda manetena to sendana Bone. Anna bendan nene' manganna sangka' lan mai te lepongan tondok padang dipopesungan bannena padang di Kesu'. Anna tunanna to dipoda tumuana ilan te padang diangin-angin. Digente' to dipolondong kila' na tananan dama', to diposaungan la te lambunna bala' kanra. He, sataki abassing diangin-angin te. To metamba to turun, to meoli to tibantu. Tonna dipabendan kombongan kalua', tonna dipatunannang timimbu malambe'. To manarang umpoya kumman, ussangkala putu manuk. Sapong kalua' to marandang batu te. Bai, ma'kampa jolo tu pira raka? Ma'kampa inde tu pira le? Mau ma'kampa inde tu pira? Pamale bang kita. Oranganna patu rombongan, iamotu kamarintinan katongkonanna Papa Janet Dame Singki Pangrante, kamarintinan katongkonanna Papa Anto jomai Makassar. Ditolepa ke sakkaki sola nasang tatama mai. Iyo, bai tarru' terbatas bang ojong te. Kukuani na am kurang lebih bai 40 ri tu kapasitas penerimaan tamu, Pak. Apa bisa pangomera jong, ah? Oke. Iya, tampak apa satu? Batu to ma'rapu na dipasule lako buangna. Ianna dibala ko banua, ondong piki didibu ilan mai sepu'na padanta to tongkon, iatu lalanna modompe' la narodo. Bahwa jikalau ada di antara Bapak Ibu saudara-saudari yang menemukan sesuatu di pelataran duka cita ini, dimohon untuk memberikan kepada keluarga atau panitia untuk dikembalikan kepada si pemilik. Ma'pentalluna to. Ma'penna'pa'na. Nalambi' mani dako' ke dako'. Ke disia tinggi kada masero pinra mai sura' madatunna Puang Matua. Ke disia patan-patan ni bisara mabase-bana ilan mai lontara makaraengna to palullungan. Pa'pakatana sundun lako mintu' to merrapu tallang, parandangan matotona dandanan sangka', parande tang tibenronna layuna dandan palelean, la siparapa'ki' massola nasang. Bahwa jikalau tiba saatnya dilaksanakan ibadah penghiburan di pelataran duka cita ini, dimohon untuk tidak melakukan kegiatan lain yang dapat mengganggu jalannya ibadah. Masiang sambu' raka kada disedan sarong, mabomba luangan raka bisara ditoke' tambane baka. Anta ma'palidan langngan tangngana langi', langngan lisunna Batara to paonganan, namentiro lumbang Puang Matua lako kita mintu' massola nasang, nanenne' memang talumele te dao to tumampa rara'ta lako kita angga mairi', la umbura'ki' wai sangpindan massola nasang, la umbura'ki' sakke sanggori-gori sangga mairi'. Woi, mirangi raka kada disedan sarong, silele ko makayo. Iake kutiroi te, takua dengki' 4.000. 5.000 riki ika. Iatu tau kurangi mekayo 14 ri. Woi, mirangi raka kada disedan sarong, silele ko mekayo. Woi, talele ni manassa, silele ko mekayo. Oh, yari to. Sombo sa'dana tau buda silele pekayona tau kamban ilan te rante kalua'. Puang, dao batangna langi' kalua' te dao to tumampa rara'ki dao ma'arru' palusunna Batara to paongan. Mentiro lumbang mokomi tama te rante. Iya, sampai ku aku. Memang, setengah 5.000. Iya. Ih, tidak, orang. Bisa saya kepalaku. Weh, kok ditara? Iamo rangi te pongrei, malamo ko mai. Takua nalami te allo te. Ya, sabar komi satu, mbe', ku membase-base pa dolo. Mane milling liuna' to ku male lo' mito' banua.